Hadi gidip bir yerde kahve içelim. İşte İstanbul'un en güzel simgelerinden bir tanesi. Şunu bir tutar mısın? Bir fotoğrafını çeksene. Keşke bu fotoğrafta sen de olsaydın. O zaman şöyle yapalım. Sen de bulunduğun şehrin simgesi olan bir yerin önünde fotoğrafını çek. Videonun altına yorum olarak paylaş. Eğer en güzel fotoğraf seninki seçilirse X360 senin olsun. Ne de?